Antu bakuru baria bomba kwithira bakijukiria mbecha ciao kiri mbanki ya KCB ni bombite kwithira bagintariria mathina jaria bokurukira, bakimbiraga ni bombite kwithira bakija ki mbanki iji o ntuku ithatu. Ni barombete thirikari kwithira igitumira njira ingi cia mwanya gukurukira kiri mbanki ingi, kenda bomba kwithira bagitetheka mwanka akui na nja ciao. Uni mbitawa Florence Nkoroi, na mbumite Maua Kaboito, na ndejire Jumatatu. Ndarara Jumatatu na Jumaine oro, rwari njui Jumatano. Ndaona kanya ndaukuma twikwanjia kuoywa. Nderwa mbecha ciakwa iti mbangine, u ndatumwa na ndikuya na nakuo. Ndethira kirindi ibuo kingi inthiurukanitie acio na ntirona. Indi rwari ntikumea kinya na ndeta kurara ringi. Francis Muriu kuma Ndamene. Na turokere kuja rukiri na mane mwankira gutike twagwatagwata tutategerwa kinya utegerwa. Na ni nkwona ithina inene mono ikaba twereterwa mbecha na twaretairwa gaitu. Tukanyukairagia kwi untu ekuta wa batikumba ukinya no. Na ni rukumenya no tweterete na thaa cirite kuthira. Na ni ntikwata tumba utetheka ni nontu nginya tuciumirie thirikari imenye yetu. Uromba thirikari ata? Ii, turetere mbeca akaunti yaku ina batu atubateri kwirwa turi. Sawa. Uni mbetawa Mutuma Maisi, ka ndigari nontu bwa thirikari, nontu bwa mbeca ii cia antu ba akuru. Turetete juju na inda muretete igoro, gwatuka tutirona mbeca. Musukumano juria jumwingi sana nandi, na kiria kiundigaria imbije Meru County kwina mbanki nyingi na ciina branch ciacio, lakini thirikari iriko antu a KCB bakainganirwa bonthe, kwina Equity, kwina Family Bank, kwina ingi na ciina branch cia inya na aria tumite ki sub county iria ciumite jaoni, tumite Buuri sub county. Na kwina branch na au au, na ata bati guturira na au ki branch iu ciina au ta Ruiri kana ta Kirua, kana na angi na aria kuri akui, muntu agiraga akui nkuruki ya gutumira ngarama ntuku ijiri na ithatu na utiona mbeca. Mbitawa Lilian Makena Muthee, tumite Ruiri nkuretete mami Siliberia Kaguri, itwijire a kurio, nandi gintu antu ibakwingi sana sana baumite Tigania, bangi bauma kuraja nthi kuntu gukwingi na gukwingi, nandi gukibuja antu ibekirwe mbeca i mbanki kwao akui akui, Tigania ikajukairia kwao, ba Ruiri kwao, ba Meru kwao, ba Timau kwao, antu a twinthe twija kuringanirwa aja uju, nandi raini iu ni kunene sana sana. Jaba twi kuuma Ruiri tukinyire a thaa 2 na thaa ii twio, indi bai bo tucugurikira baba gutwaa mbeca, lakini antu ibabaingi sana. Ja mami nandi njara ikurega kugwata, ntina ngarama igucoka, na ntikumenya nandi inya tugacoka atia kuthamba njara maita jairi. Ikurega nandi iria jathatu turi atweterete rainini o tu, na gucoka gwetu tugatumira ngarama inyingi, tutindite u, tutaria gintu na tumire nja tutirite. Nandi iu irio thina iria nkwenda thirikari itutethia mbeca cikue mbankine iria ciaku ituone, ituone, ituone. Antu bakethaira batingi i rainine nontu raini igukaria ukeja uju, ugacoka uria, ukeja uju, ugacoka uria mwanka 6. Nandi riu mwanka thaa ii twi o aa na twijire kuuma rukiri. Ii, uu ni nkwenda thirikari itutethia. Ndiromba atiri, itunyiirie rugendo, nontu ndiromba kangarama keja gakathira ngaeta nkaaga kangi. Tuthithirue ituo twathithiritue mwaka jwa jungi jwa mbere, juju jurathirire. Twajukiritie Ruiri. Bwijire ao thaa ing'ana? Thaa 2 ngukare aja. Tutu ndumite kuuma rukiri. Mwanka thaa ii nucugurikiritwe? Ari, ntagitabura. Nkiripotera Meru TV, mbitawa Kaimenyi Omwirigi.